Hapana nuko Burundi kacu dusangiye, tuvuga rumwe, dusangiye ururimi, mugo uwo mwumvikane, ubwo bumwe, hari aho usanga umenga ni umuzi w'ibuye n'amananiza. Vyokora nka gute turonka Mutima Mweranda? None Mutima Mweranda aza muri twebwe, tumwambaze rwose. Aho hose twunanirwa n'ukubaka ubumwe, tuhatsinde, twubakane, twubake ubumwe, turangwe n'ubumwe. Je naba nibaza ikibazo, gushika n'ubu ntawuranyishura. Mugabo bamwe bamwe baravuga, ariko abandi bikanka ko babishikako. Sinzi ko ari ingwara turwaye. Bagize bati mu Burundi hariho amoko. Iryo jambo ubwoko, uwabizanye agira Abarundi ntibasangiye ubwoko, yazanye umugera w'amacakubiri. Uyo muntu yazanye, nogira nti, umugera wa shetani kugira usambura Abarundi. Woja mu zindi ndimi, wovuga gute ko Abarundi badasangiye ubwoko? Je ndiko ndaraba, ivyo ari vyo vyose, uwogira icigwa gikwiye, muragira ivyigwa mwe mukiri abakiri bato, muzosanga Abarundi dusangiye ubwoko. Ntibaze baba benshi, atari gusobanura, baca bogera kuri ivyo bajyanisha Abarundi, babandanya babajyanisha n'ubu bariko barakura, bitwa ngo barize, bikabananira gutora yuko dusangiye ubwoko, bakaguma bogera kuri ico. Ni ukuvuga ko hari akantu k'akagwara turwaye. Ubwo nta kantu k'akagwara abantu barwaye bashaka kuguma bimbana no mu mizi gushika ryari? Nyabuna, nyabuna, Mutima Mweranda naze mu mitima yacu, naze dutwikire ako kagwara gakire, dushobore kuvuga rumwe, twumve ko turi umwe. Ingene Imana yaremye Burundi, dusangiye ururimi. Biraryoshe kuva hano Burundi ukazunguruka gushika hariya hirya muri Tanzania, ukumva bavuga Ikirundi nk'uko ukivuga. Iyo ni ingabirano, nuko Imana tugize umwe. Turavye rero ubumwe, amacakubiri n'ubu hari abashaka kuguma bayongera, bitwa ngo barabatijwe, barakomeje muri Mutima Mweranda, bagenzwa na Mutima Mweranda, ugasanga hari abakiyongerako, ugasanga mu migambwe bariko barigabura, abadasangiye umugambwe bakirukana ko nk'inkoko n'akagomba. None bariko bapfa ikigaye kubera kudasangira umugambi. N'abasangiye umugambi barajyana, bakirukanako. Hasi mvuze abantu basangiye umuryango, n'umugore n'umugabo barashihana, bakajyana. Ikintu cyose rero cy'umuryango, ikintu cyose cyo kwigabura, Mutima Mweranda twuzuze, tumusaba twuzuze, dutsinda ako karanda k'ukwigabura, k'amacakwishi ku muryango, dufatane mu nda. Ngiyi indahiro yahaye abatumwa n'abari bakoraniye aho bose. Aduha iyo ngabirano, adutwikire n'iyo ngabirano y'ubumwe. Kandi muri iyi ngabirano atanga, Imana igihe itumwe umwe wese iramuha ku rugero rwiwe. Mugabo twese mu Mukama turi umwe, turi ingingo z'umubiri wa Kristu, turi abana b'Imana. Nta mwana asumba uwundi imbere y'umuvyeyi. Imana idukunda kimwe. Ntihagire umuntu azokwiyemera ngo arasumba abandi, ngo n'ivyo basumvya. Niyo bafise ingabiranizi, abandi bafise izi. None mu ngabiro zitandukanye, mu budasa bwacu, turi umwe mu Mana. Twunge ubwo bumwe, ntitunanigwe. Uwuzonanirwa azoba yiyambuye Mutima Mweranda, azoba yishoye kwigaba, azoba ataye ubuzima. Murumva rero, dusabe, dusanga iyo ngabirano ikomere. Muri paruwasi ya Mutima w'Ubwitonzi, mwami, murumva yuko ubuye mugiye kuguruka, maze amahoro ntaje kure yanyu, kanyamuneza, urukundo byaba biruzuye mubibiba hose. Murumva yuko mugiye gushira ubwoba kubwira Yesu no gutuza ikibi, kandi muzabishobora. Ndabakeze none ko mugiye gukora ibikora inka. Ndabakeze. Kirama, kirama, kirama. Tsinda ikibi mu mutima, utsinde icitwa urwara, tsinda icitwa ubusuma, tsinda icitwa ubushurashuzi n'umweruzi, tsinda icitwa ubwambarazi, tsinda icitwa ingeso mbi, tsinda icitwa ukwica no kubagwica ruhoze, tsinda akabi kose, utsinde igicumuro. Gira ingabiro n'undwi za Mutima, gira ivyamwa vya Mutima, gira amahoro, gira akanyamuneza, gira ibanga, gira ubukristu, gira ugusenga, gira ukwemera, gira ukwizigira, gira Yezu na Mariya na Yozefu, gira Mutima Mweranda, sanga Mutima Mweranda, ruzira Mutima Mweranda, twikirwa mwese na Mutima Mweranda. Sava Mutima Mweranda, sava Mutima.